If you dey look me korokoro, you dey hear me whine whine, na be say you tanda gidigba on top of the Chairman Television Station, Wazobia Max TV, and this na Koko of the Matter. On top of Koko of the Matter, we dey talk say the koko wey dey inside the matter, na im we dey discuss. Because no be to just discuss the whole matter, you must get wetin oyibo dey call context. When you look that one, you hold am. Na from there, na im the waka go start. And joining me on top of Koko of the Matter today na somebody wey be say e sabi well well when we dey discuss matter like this. Any matter wey concern development inside obodo Nigeria, wey concern make we dey look problem, come bring out solution so that that problem no go dey disturb us again. Im na broadcast journalist, meaning say this work wey I dey do o, na im im dey do. Na also public affairs analyst, meaning say things wey be say go move country forward or make people life better, im be person wey go sit down talk say, if we do am like this, e go better. Today, na lecture we dey, we go learn. I dey talk of no other than my brother, Oyemike Ikechukwu. Welcome to Koko of the Matter. Yeah, Chukwudi, I greet you, and good morning, our people for house. Make we no waste time, make we just go straight into the conversation. Yesterday, E get the way the thing be. E get the way wey the thing be. E get the way wey e be. Yesterday, small waka come turn to a waka of no return. From say, make I just waka go, come back, e come turn to, I'm walking away, because the person no dey come back to that office again. The Inspector General of Police, now former, bin carry waka with the Oga Presido and some kind senior people for inside the executive arm of government. Dem bin go Imo State. This na because of the bad thing wey happen for Imo State, for Owerri, the state capital, on Monday. Una go don hear say gunmen, so they say unknown assailants, dem bin enter inside the prison for there after some gbu, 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 gbu. This one no be pishan, pishan, gbu, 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 gbu. Around 1,844 bad guys. Shey we fit call them bad guys? But people wey be say dem be inmates inside prison, because some people awaiting trial, na im dem be. Some na waka anyhow wey dem carry, na im find theirself for that particular place. But 1,844 inmates, na im dem free. Oga Vice Presido, una know say Oga Presido dey receive, e dey go, e go for medical checkup for the United Kingdom. Oga Vice Presido and some other senior people for government with the Inspector General of Police, now former, dem bin carry waka enter inside Imo State. The Inspector General of Police don talk plenty full ground. E say make dem dey ruthless with these people. Dem say na IPOB and ESN, based on investigation wey dem talk say dem don carry out quick quick o, na dem dey behind that particular attack. So, but after he talk that one, the thing come turn to from command to vote of thanks, because na there na him follow go. Now, Oga Usman Baba Alkali, na him be the acting Inspector General of Police. But people dey talk say the problem wey police dey face still dey ground. The problem of insecurity inside obodo Nigeria still dey ground. New acting Inspector General of Police, abi, but same problem. Wetin exactly we go dey expect? Wetin be the things wey we go do differently to see say things no dey bad as the thing dey right now? Oga Ikechukwu, make I ask you, when you hear that news first, the thing shock you as e come say, okay o, the Inspector General of Police o, now former, no be him dey there again, and dem don put person in acting capacity? Two reactions, basically. When I first hear the news, last last, e don go. The second thought be say, who dem come bring? So as I check further, I come see say the name of the person wey dem bring, in all fairness, by this work, anybody can be anything or enter any office for Nigeria. True. But my people dey say, banga wey bend, na sense dem take dey climb am. True. When sese fly perch for man machine gun, na sense e go take kill am. Because if you go use that pepper body slap am, e fit slap the two things wey dey there. Yes, e go cause problem. So, as this country don dey, this thing wey dem dey call agitation, this one dey vex, this one dey vex, this one dey vex. Na some people wey no happy based on how things dey go. Ordinarily, before, dem fit, 3, 5 years ago, dem fit no be criminals. But out of vex, they say an angry mind, you know. So e fit be out of vex na make dem begin dey do say dem no gree, dem no gree, dem no gree. So I expected say, so you go talk, I expected that the president, in him wisdom, as the commander in chief, suppose reason am say, okay, this battle no be from field dem dey win am. Na from drawing board, from barracks, na im dem dey win the battle. I expect say he suppose do this thing the other way. Because whether we like am or not, this country dey on a balance of tribe and tribe and tribe and tribe. That na why even for our constitution, there's something they call federal character. That na say make dem spread am, make e for balance, make every tribe wey get interest, make e go round. So, but by the time you come dey share this thing, especially security, no forget say security na the way their operational modus operandi na by command. Na command dem take dey do their thing. So whether I like you, I no like you, as long as say you be my oga and you give me order, as long as say you be my oga and you give me order, I must follow wetin you dey tell me, whether I like you or I no like you. Very true. Now, wetin we go do now, we go just enter inside one short break. When we go this break, sharp sharp, we go come back, continue our discussion as e take concern the new Inspector General of Police wey be say dey there now, dey run things. No go anywhere, na still koko of the matter. We dey come back. Welcome back to Koko of the Matter. Before we go that break, my ogbonge visitor, Onyemike Ikechukwu, and he been don discuss the kind reaction when plenty people go react to that action as e take concern. Say, okay, oh, IGP carry waka go, acting IGP enter inside the arrangement. But on top of koko of the matter, the koko wey dey inside the matter, na im we dey focus on top. Moving forward, the present problem wey we dey face now, as e take concern insecurity inside obodo Nigeria and the leg wey we go take carry this particular matter so. The thing wey carry people go Imo State, na something wey dey very, very bad. Yes. And na something wey be say, if people think am well o, dem go see say problem don dey. Even when they announce acting IGP sef, another one still happen for the same Imo State. E come be like say the people wey dey do this thing, dem don get roster, or dem get register, or dem get plan how dem dey carry this waka, dey take the waka. Make we talk about wetin in the immediate now this acting Inspector General of Police fit do now to see say, okay, first, this matter in the immediate, we even first calm the tension wey dey down. Because anybody wey dey wear uniform now, no be just inside Imo State, anywhere, go begin dey look left, go begin dey look right, because e be like say the matter don red. Wetin be the action wey e fit take now, wey go fit boost the confidence of im people and also restore normalcy somehow, somehow? Okay, assuming say the presidency no fit change anything about the decision wey dem don make now, as to put Baba for the IG of Olopa. Assuming say dem no fit make any change about am. Now, wetin I expect the IG to do na to now prove to the particular region, because the agitation now no go just be no security issue wey we get normally na normal security, e dey there normal. But the expectation now based on security threat na say how this region go react based on wetin dem dey expect and how the thing don come turn out. Because immediately after they announce this new IGP acting, we hear say dem the same, maybe na the same people or fresh people go attack another police station. Why be say na police station dem attack? Why be say upon the prison break, police headquarter dey attack am? Why be say police, police, police? It's a signal. Security intelligence go tell you say one or two dey go on. So the IG presently need to do, because if you look, part of the things, actions wey the former IG take, after that prison break for Imo, immediately he point finger say na IPOB do am. How he take come to that conclusion within short period of time, e no even reach hours. Na another question wey be say maybe only him and some security network wey he get fit answer. But the truth be say, to quick point finger like that, e get im own security risk. Because even the same IPOB people don come out, they don deny. Now e don come be like war. Sotey they don dey bomb, they don dey blast this. So e go be fight, e go dirty. Because this na set of people wey be say they don sign say anyhow all die na die. And when you don see situation of all die na die, no be police go dey beg them. And dem sef no go wan gree for police. So wetin go happen be say e go dirty, e go war. And when two elephants dey fight in this case, na ground na im go suffer am. The innocent people around that area. So the IG need to make some steps wey go prove to those people say, I'm not against your region. I'm not against your tribe. Maybe by way of, instead of more of physical and aggressive combat, do more of intelligence gathering and coded. You get the way that they do this kind mission now. They go do this kind mission. If our army, if our SSS wan work, get some kind coded mission wey dem go do. Before you know, these people, dem don silent. You no even know say dem silent sef. True. But if you dey do am the wawawa, the physical violent type, the media type, make news carry am, make news carry am, problem go dey because these people are always feeling cheated and they will continue to feel cheated if things continue like this. So this one mean say they need to change strategy. Yes. Make e no be like say we just dey do the thing so that e go enter news. They go carry am for newspaper. They go talk am for breaking news. Make e be like say we dey do our work, dey go. But another very, very important matter wey I go discuss now na problem wey don dey with the Nigeria police for a very long time. Now, if we look the military and paramilitary, everybody get the work wey dem dey do. For example, for Lagos here, LASTMA no go leave their work, go dey do the work of police. Police no go leave their work, go dey do the work of army. But if we check the present situation of things inside obodo Nigeria, police wey be say the constitutional mandate na civil law and order, e be like say the thing don pass them. And army don even come dey do police work. Police work. In some cases sef, vigilante for some kind communities, na im dey do police work. In fact, e even get one report wey dem even talk say na vigilante even follow the waka to go even rescue people wey dem kidnap. Say police even follow for the person wey be say dem kidnap. So e just be like say the work wey police do, dem don shift from am. And in all honesty, if you check, no be their fault really. Because if you tell person say this your work na like this, and you no give am wetin he need, you no even dey check the work wey the person dey do. If he begin dey do another one, na im be say the thing don spoil. If you carry another person come, make he come dey do that person work, na im be say you no trust the person again. Shey we go still continue with those people if dem no dey do their work? Now, e get any way wey be say if we carry better leg now, we go fit rescue the Nigeria police force and return them to the work wey be say, okay o, see the work wey police suppose do o, see wetin police dey do o, na wetin dem dey do be this. E possible? E possible, yes, of course. But no be wetin we go do, no be magic. No be wetin we go just wake up now, tomorrow e don set. Na gradual process wey be say we go do over a long period of time. Because the spoil don spoil long, e spoil deep. And for you to repair am, na small small. You know why when wound don spoil finish, you dey suffer, dey use hot water, dey suffer, dey use treatment, dey, you know, till e go dey dry small small, dey well small small, before everything come go. So the police as e dey now, the law wey dem take dey work, the Police Service Commission, the law wey dem take dey work, police welfare and everything, they need to put everything into arrangement such that an average police officer go feel entitled to say, this na my country and I loyal to this, and I dey patriotic And na the work wey I dey do and na this work I dey do. Then we need more police. In fact, in every society, you need times 10. Army wey you get, the police suppose be times 10. Of course. You understand? Of course. So we need more police. Because another thing again be say the politics inside this matter, e don too much. So number three, we need to comot politics from this thing. In the sense that the politicking in appointments, in selecting who go be who, need to dey very, very low. And let's face things as, what is the objective of police? True. And how do we put the people that will deliver the result there? And how do we do it and remember that Nigeria is on a leg of this tribe, this tribe, this tribe, this region, this region, and make it balance? True. Because like I talked before, this is na by command. So if you dey command me, I no get choice because you be my senior officer. Anything wey you say make I do at that moment, I must do am. So if you get intention to say this area, I no like them, their face, abeg, I no like. Sharp sharp, because think am, in less than how many hours or days, see the way police don react to Eastern Security Network. Although by law, I know say government don already proscribe them, so they are against the law in their operation. True. But bandits too. Even with Sheikh Gumi doing meeting everywhere, Snapping picture with bandits, you never hear say army or police go air bomb or area bomb where dem dey, because dem know the place. So you go don discover now say from command level, interest dey. So all these things wey fit cause and break, the politic need to go down, e need to die down. And then finally, to get loyalty of the citizens to police. That talk of police na your friend. The new IG, I know say they say na 2023 he go retire. But between now and then, he get a lot of work to do. Plenty. To set the pace of foundation for the new era of police wey we dey hope for, if we go get am. You see that statement of police na your friend, e need to start from the behavior of every police officer and training and psychological assessment, that how dem dey think for their mind Experts need to come into that space and work on all of them. In fact, if they say make all Nigerian police go for training in the next 6 months, they can plan it and all of them will go. True. First of all, to make them understand that these Nigerians are your people. They are not your enemy. You are not their enemy. I suppose see police, make I feel safe. Confirm. Because na the work wey police dey do be that now. If police dey put fear for your mind, Who wan come help me who again? Wan come help you? Na im be say you go see thief, follow dem negotiate, and you go see police and you go run from them. Exactly. E dey good say we dey carry this waka dey go like this, and say we dey proffer solutions to these problems. But in actuality, that is, in the practical sense, we go fit see am. Make I give this example. Since I fit remember, every Inspector General of Police wey don enter inside office, dem dey make pronouncement. Some of these pronouncements, two things na im always be number, na im dey dey up, up when dem make pronouncement. One na say dem don dismantle roadblocks. Say no more roadblocks. Dem dey always dey make the announcement. Then number two, another one wey dey always dey come na say police officers wey suppose dey provide security for the ordinary Nigerian people, when some people don turn to handbag, say police dey drive their motor, police dey wash their motor, police dey escort madam go market, police dey escort oga go church or go mosque or go wedding, dey hold bag wey oga dey spray money, say make dem stop all those particular one. These two pronouncements dey always dey prominent when new Inspector General of Police enter. This one na still in acting capacity, we never hear. But I wan ask you, all the pronouncements wey be say dem don pronounce, when people no dey really follow, because roadblock plenty woto woto. Yes. Roadblock dey everywhere. Even people wey be say dey block free kick, even if na Lionel Messi and Ronaldo wan play the free kick sef, and Bruno Fernandes, E no go enter. E no dey even dey reach the kind one wey be say we dey get for our road dem. True. Wetin you think say this IGP fit do wey go dey different from the other ones wey don do as e take concern these two matter wey I don discuss so? Because like you talk, if we look our army, our police people suppose be at least, given the population, 10 times the number of our army to at least fit provide adequate security for the Nigerian people. But if we get police officers wey be say na private security na im dem dey do for people wey be VIP, wetin go be the way forward? E get anything wey this IGP fit do without even coming to announce to us as e take concern roadblock and all these people wey dey use police as private security? E possible? Make I answer am from why the roadblock in the first place. Okay, thank you. Now, in my own calculation and assessment, most of these roadblocks, in all fairness, by the lawful justification, that na the legal excuse wey you go fit give say this na why I dey here. Na say dem dey check crime, dem dey check criminality and all that. Or their presence dey put fear for the mind of bad guys. But in the real sense, the moolah wey dey come outside from this roadblock, the 1 naira, 2 naira, 100 naira, 300, 5,000 sometimes sef, dem hold you, you no press well. Hundreds of thousands fit clear because we don see evidence well well. Tens of thousands, hundreds of thousands fit clear for your pocket. Those money na another koko wey make dem dey dey those roadblocks. That comes to their pocket, dey their heart, dey their mind, and e dey their mouth and their eye. That any moment they stay for roadblock. In most cases, not in all. So you come say, how, wetin dey lead to wey their pocket dey lead them to all those actions? Welfare. Welfare. So the IG as e dey now should take matter of police welfare seriously, beyond lip service, beyond word of mouth. If an average police knows say this work o, I go dey okay based on one or two, three, four wey I dey get, and government promise dem go meet up to the promise. I get hope say government, when dem talk am, dem go do am. The rate at which dem go dey involve themselves, because those roadblock wey dem dey dey sef, dem dey throw themselves at risk sometimes. True, true. Because bad guys wey dey come and dem know say dem dey there, dem ready, dem dey come at war. True. Come with war intention, shoot at sight and pass. True. So many police people sef dey lose their life in the course of this work. So if dem fit take care of their welfare and make every police, see, another major problem again be say, most people wey dey enter uniform work na based on say hustle, no work. So dem dey find But they all survival. Find something to hold their side. So if people dey go this work voluntarily with their mind and passion, say, "I want to secure my community, I want to secure my people," e go make sense pass say, because now people dey pay for slot. Imagine people dey pay hundreds of thousands to enter police work. Wetin you wan go do for, if you wan work with your mind, why you go pay to go work with your mind? If you wan work with your mind, why you go pay to go work with your mind? Very important question. So if dem fit comot all these things, if dem fit comot all these things, and the IG stamp welfare as a major thing, even if you no add more police to the one wey dey now, for now, between now and 2023 when e go comot, if you take welfare as priority, E no be say e go happen sharply, dem go stop to dey collect all these things. But we go begin dey see the result. We go dey see the result. Acting Inspector General of Police, we no even hear your voice. Ikechukwu don talk am finish. We no wan make you come dey announce to us. We don give you assignment already. This thing na wetin you go call consultant for, pay them to tell you wetin dem think say be the problem. But we just tell you, we don give you free expo. When we go this break, when we go this break, come back, I go discuss another very, very important matter as e take concern security inside obodo Nigeria. No go anywhere, we dey come back. Na still koko of the matter. Welcome back to Koko of the Matter. We don reach where we go carry our kaya comot for inside the studio. But before we go, e get some very important things wey be say we go talk, so that everybody go understand. Now, make I ask you, as Nigerians dey like this, then we get plenty people wey be say go look this country, talk say, "Ah, this country don tire me. I don give up." And in all honesty, their reality, na im dey make them dey look the thing, and the thing dey be like say e go tire them. I wan make you, like, word of encouragement, give Nigerians, especially those wey be say no get another passport, wey go go another place when the thing spoil finish. Wetin be the things wey suppose dey their mind as e dey concern holding our elected representatives accountable or participating in the process as active citizens, so that those wey be say suppose represent our interests go truly represent our interests? Okay, so basically, if any means dey wey every Nigerians go fit take call on the president himself, President Muhammadu Buhari, to pass, to sign the Electoral Act, or make dem wake up that matter. If there's any one or two things wey National Assembly need to do again about am, make dem do, make the president sign am. Because when it comes to people wey go enter office, public office for Nigeria, majority, the biggest, most important ones na by election. And who they elect, na im go determine who they go appoint. You know, because, for example, the president now, e get the way that they talk and say na im dey look for people wey go dey loyal to am, wey go fit follow im policy and im line of thought, abi? That means anybody wey no key into that arrangement no go get appointment. True. So e mean say who you elect go determine who they go appoint. So from the point of election, if the president fit sign the Electoral Act such that our election go dey closer to very transparent, closer to very free, and dey closer to very fair, we go get the assurance say a lot of people go come out to come vote, because that time they go get the assurance say their vote go count. Because without that Electoral Act, as amended, without the president signing it, my brother, we go still dey joke. True. Because the next election without that signing go still be another yeye for this country. Because the idea basically from the politicians be say things gats dey the way e dey, for them to dey where they dey and the people dey where they dey. So the people need to rally round their representatives, their senators at every level. Put maybe lobby or pressure on the president to sign that Electoral Act. So that first, from there, na there we will begin to see solution to our problem. Our people wey dey for house, we dey talk am say Nigeria na our country, no go spoil. Make we join our hand together to move this our country go the permanent site. Until I come back again, based on koko of the matter, stay safe. Coronavirus still dey o. Una bye bye.